Tadom Hill Resort hi Banting Selangor ih um a si. Zinglam nazi 9 in an ong thok ih tlailam nazi 6 le minit 45 an khar sal. Hi hmun Tadom Hill hi Kuala Lumpur ihsin, Malaysia khuapi sung ihsin kilometer 60 ih hla a si. Nazi zawng in motor thawi feh a si le nazi 1 tluk rei a si. Motor fate a si le cu hnakin nazi 1 dan khalah thlen theih a si. Hi hmun hi group retreatnak hrangah siseh, sungkua retreatnak hrangah le khawtlang lo le company pakhatkhat ti vek ih a bur ih cangvaihnak le awknak colhhmannak hrangah hmun remcang tak a si. Kan hmuh bangtuk hin tlangpi khi a dung ih ummi khi Tadom an timi, Tadom Hill an timi tak cu si. Himi hi a thuk zet ti si. Amah lawngte cu a sungah hin tlak tum khal le tlak theih lo. Ziangahtile angki kor an nei. Himi angki hi hruh a si len tidai leuh thiam lo hrang khalah ti ding pakhat hman um lo. Cule a ti hi hiti zoh vek a si lo, a thiang zet, a fai zet. Ih a luh man khal a khung ciamco lo, minung pakhat ah 22 in 25 karlak hrawng a si. Tu hi peak season tiah Christmas a nai thlang ih tlawng holiday a tam phah ruangah malte cun a man an kaih deuh nain hmun lar hmun nuam pakhat a si, khuapi ihsin hla lo a si ruah ahcun a man a khung ciamco lo tiah ka ruat. Hi hmun ah hin MCCA, Malaysia Chin Christian Association tiah kawhhran pasarih komkhawm ṭuanvo neitu le hruaitu pawl pawlkomawknak kan rak nei ih cumi ih kan zuk tete pawl khal tuiṭum ka video ah hin ka lo hlawm ding si. Malaysia khuapi sung ih um hrangah cun hi hmun hi pal lo theih lo tuk ih hmun nuam si. Le a paihtu hrangah volleyball leh ding a um, ping pong a um, cule khon himi sungah hin program special kan hman duh si khal le aircon umnak close hall tiin siseh, cuih si in hmun dangdang main hall ti vek, bamboo hall tiin a phunphun an nei ih sungkua ih colhhmannak hrang khalah ṭha zet. Tu hlanah cun upa hrang tileuhnak lawng a si. Lailam style vek tein mau le rua in an tuahmi si, mak tak si. Culen tu ah phei cun nauhak lehnak an rak bet ih a luh zawng ah khin nauhak lehnak hmun nuam ngaingai a um ih cu khal cu a khung lem lo. Nauhak pakhat ah 12 hrawnghrang fang a si. Cu lawng hman si loin hi hmun ah hin lehnak tete, item dang tete pawl khal a um ih zunram thiarnak khal a remcang, rawl khal cah theih a si. Hi hmun hi Malaysia ih a thleng zotu le Malaysia um hrangah cun pal ngeingei lo le pal tengteng ci si. Hi zuk kan hmuhmi tete hi MCCA kan retreat ṭum ih kan zukmi pawl a si. Hi a rak thlirtu zate khal Malaysia na um sungah hi hmun hi pal ve tengteng aw, a khung ciamco lo ih hmun nuam zet si tite kha ka lo hlawm si. Lungawi.